Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 29 tarík, 6 mac 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé gom laganir hóbor aiccé, tuáñra yam fúnile beggúnottú gom laibo. Endilla endilla kissú fúnile ekka ekka moza moza mikká yó lage. Mogó cóor hoódde yíanor mazé Sai Kounsile oddók, TNLA hoódde, TNLA oddók dóriyoré boiri. Keén? Arkanor hotá iín age hoóilam, yíanoré odot loi zai diyé na. Mogó cóoror mazé TNLA ye de asé, oddók loiyé cóor, sai militari sorkar oddók loiyé cóor. Uitará uitarar gán bon gorí raikké, itará itarar gán bon gorí raikké. Cóor yían endilla dami cóor de, ze cóoror mazé beci fattór wagaira ókkol besa ó, kimoti cóor, ar beci bideci ókkol aiyé. Endilla cóor. Ekkuare uitará ezzonor oddók oddók loiyóre aza bon gorí diyé. Héçe uore zaiyóre militari sorkare bom ókkol marer. Duan de kúla nai, decóitta nahái morer, uitarattú azadi feçot foijjé. Walaikum salam wa rahmatullah. Uitarattú azadi feçot foijjé. Étalla adana azadittú baró oinno kiyór fúañti tái faille toi gom. Azadillai manúic more, lekin moille koume azadi nosá. Koume morile azadi nosá, duk fai faribó de. Duk faiyum, lekin moroni nai, moille azadi nolaibo añárattú en hoó. Toi yá hái no fari ere more, Arkanor zobinot toi yían óiye mamala. Rajdánor mazé de ek mac olla dibo de tuáñre soil, 10 bossá, 20 bossá loi zaibolla, kela iba furai giyói. Ek mac olla dibo, héçe zodi by chance honó mikkáttú honó uggúa gorba aiccé en hoile, dui tin ottó háiye, tuáñttú e dui tin ottó híba wacca táa foribó, rasta nai. Honikka baáre soiló besi no faribi, mon zokka besa kina kiccú gorí no faribi, sorkare goríbo de. Furai giyói ne, azadir fukutte ne. Fóti aziyar beci mozbut headline óiye de. Rakhine Free hoódde híyanor mazé giyaiye lekédde. Irrawaddy News ziyán asé, yíanottú lekédde. Rakhine Free mazé yían de asé VOA r channel olaye beci horo óiye buliyóre, VOA r ziba editor asé, mozbut asé, híbaye foredde yían. Keén lekké? Tuáñró gura mikká gorí buniso. Hóde Arkanor Rakhine Free r hálot ziyán asé, yían beci hóraf ói uçér. Foila headline. Duniya olayeó híkka nozor noder. Sai Kounsiyó kucíc gorér, mane militari sorkareyó kucíc gorér. Fok héçe uore zaiyóre Ruáingaiyó kucíc gorér, baáre bútore asé de hín bekkúne. Moge ín hoóiyo nofaré. Mogor fúndor mazé oin dóijje de yían aññí hoóidde. Moge Ruáingar górot oin dórai diyé de yían Mogollai endilla jarima ógiyoi. 70 bosóror mosola beggín Mogor fúndot bazi giyé. Na? Othon lota de hoiyé yían tú yían Moge Ruáingar górot oin dórai diyé. Duniyaraiyó firi nosar, Ruáingaiyó Mogollai ki gorér? Kurér. Agagura bidecót mazé asé de íne Mogolla buliyóre kurér. Decór bútore asé de íne Mogolla kurér. Militariye uottí buk marer, hána fina bon gorer, solafira. Duniya olaré engori guzuri guzuri hoiléyo duniya olaye Mogor uzu ekkána firi uddá nosar. Te endilla hálotor mazé Mogor thái ki óibo? Eddur bos. Ó Allah, baiththá mikká uggwá náki? Arkanor duarot boi boi, elakar duarot boi boi, imamor gibot goror. Arkan hotá, Feranfurut mazé uggwá bóle Moloi Moksod asé. Ki nam hoilé to Moloi Moksod. Yián honó gail no, ítar name Moksod de. To Moloi Moksod, ala ki ki, maincé eçé hóbor de de, ino ibar video tidiyo hodún di beçai de, hín tin loi kessú buzí de riya maincé hoór hísabe. Yián to hoddin age Acikka fara, Mohabbot fara, Boilla fara, 80,000 manúic tanúic hodún ikká ikká háir fara, wagaira wagaira hodún manúic gil goi. Manúic híine hoddin maincór górot táikke. Maincór górot tákonor baade manúic hín kúb duk far. Moge 16 tarikká statement tuille May macor. Tuáñra manúic ókkol neeli zagói. 1 tarikká, 2 tarikká, 3 tarikká Mog neeli giyói. 16 tarikká statement tuille hoódde manúic ókkol neeli zagói, añára dec yián azad gorí félaiyum. Toi Moge ek kada de, military ek kada de maincóre. Ar Moge beci issá ata hañsor gine fune fan, sombos estemal gore beci Briticor dóil. Sombosor mazé gulir abas ókkol dhoóñr dhoóñr gorí buri buri ore, híinore maincór muúntu fúça, ata hañsor manúic dekíle. Ó ratiya biyale mara foille dure mikká uggwá dhoóñr sai mare, híbare sóijjil gorí raké. Híba sombos loiyóre fúçaile maincé dhoore, manúic dhagói. Buzón né? Manúic dhagói. To manúic ókkol ziín Siddar fara, Háir fara, wagaira wagaira farar mazé giyói. Eçe uggwá uggwá soli bossá faiyé, Borma sorkare diyé dé, en hoi Bormaye elan goijjé. 4-5 házar górore diyé, en hoi elan goijjé. Soli bossá uggwá uggwá. To maincór thíke eçe soli bossá golla ne foriyar górot. Tóile iccáttu Acikka fara, Boilla fara, Botailla fara, Silainna fara, zedún asé eri, ínottu manúic ókkol gil goi de ín. Military zettór cóor goillé, Mondu giyé mottor, eçé Mog bagi goillai. Tóile Mog bagi goillai zettór, Mog bagir fúañti hoóggua tabbe, hoódde, adari sole zainna biça, zar hotá fune tar hotá biça. Toi Mogor fúañti gile Mogor loi sola fore, Musolmanor fúañti gile Musolman loi sola fore. Kiyá? Ezzone to cánti di no fare. Allaye cánti di no fare. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Illa ya Mog ówa foribo cánti dibolla, ya Borma ówa foribo cánti dibolla. E dunuwatte hono uggwáye cánti di fare. Toi hoile dunuzon loiyóre miliyóre sola forer. Islamor torika zettór cánti no far manúic. Toi manúic ín Moge hoódde tuáñrar górot tuáñra aijjó goi. Kiyá eçé Moge háibolla duk fadde. Mogottu rañdí háa forer. Ya eçé fara fara manúic táile Mogottu rañdí háa no fore. Ítara húde Mogore rañdíyore de. Héçe bútore sóddar óiye de Moloi Moksuda. Moksuda hoidde no, abbar yián kiyal goijjó. Íbar nam bóle Moloi Moksuda. Zará eçé hóbor der Moloi Moksuda. To ítara bala, yar age yó waz tuaz ekkán diya fúinila no, hó zani Moloi Moksudar. Te yaiyo de asé, Moloi Moksuda sábe giya de asé, kilif ókkol nelai diriya beci ya. Video mazé hoór, tuáñra cántit asó né, tuáñra gom asó né, wagaira wagaira hoó diba bóle Moloi Moksuda, añí to hono no sini. Tóile video di beçatte eçé hoór diriya. Ei Moloi Moksuda sáb, fer randi tandi ere Mogore ba ta deren hoóra. To Musolmanor dormo cánti nai hísabe Mogor dormo cánti fadde óile zaigói fare, zargói, kissú egana uccú mata loi zargói. Héçe zeén uccáttu manúic ókkol aizargói, manúic híinoré hono tará fara zagate, zar zar fara tete zagate gáth farai baiccót wa. Gáth farai baiccót. Beci Moge video ókkol banaili. Tóile Mog híine Moloi Moksud tarare logiyé, eçe aró lulaiyane, bulaiyane, sulaiyane ki ki aró bout dhoilla nam ókkol eçe hoódde fúni. Toh ítara yó giyé. Manúic ókkolore video goró, manúic cántit asé de yían. Mogore loiyóre manúic cántit asé de yían. Duniya aguro ói zogói. Te ítara video gorí gorí maincóre diyé. Aijjó maincór gín fúinno de. Aijjó ó Moge gañthor mazé beçiyain dóri dóri lamai der. Gañth fargarai der, ekulti fuain tulí lor, saman tulí lor de híin no do, no neele aijjó. Híin hítarar giyattú neelibó. Híin UN ot giyói. Asikkafarar Ayangalir gañth ziyán asé, Ayangalir gañthottí fargarai bodla ekule ekule, eçe aró bout dhoilla gañth nai niya, noiya zora, hal baijje, tal baijje, eçe bout dhoilla gañth asé. Gañth híinottú farai baiccót Moge ziín tulí loiyé ar lamai diyé. Iín fothú mariyóre UN ot giyói. Rohingya koumoré Moge modot gorédde yían. Fóti Rohingyar alem mane, alem mane zanoiya jonnoti no. Moloi mane zanoiya jonnoti no. Hámaka Allaye kosom no hái ítarare hámaka jonnot dibo en hoiyóre. Othoba ene. Toh alem mane zanoiya. Moloi mane zanoiya. Toh Rohingyar zanoiya ókkol en hoilé héçe ítara gole de eri. Mastor hoilé de eskulot foijjé de ítara gole. Toh Rohingyar zanoiya ókkolore yó goba goríyore duniyair muúntu de asé ce Sinore logiyé video gorí aijjó lamai no de. Éçe bútore toratori aijjar news ziyán lamai diyé, yían óiye de Irrawaddy ye headline yían. Honnán? Rohingya koumore, Rohingya koume yó kuredde óile Mogolla. Borma sorkare yó nuksan gore, uottí sibi dóri maredde óile Mogore. Rohingya lana khai affói ókkol, bonduk dóijje de affói ókkol asé de, híin ó zodi Mogore maredde óile. Rohingya neta ókkol ziín bidecót mazé asé, híin ó zodi Mogollai zodi de asé, policy goredde óile. Ín Mogor ói, ín bekkún gorédde ódde yían borabor óiya. Aró hoódde duniyai yó Mogor uzu no saádde óile. Mogor thái, Moge thái faibo né yá? Yían hoódde óile. Ín bekkún ói. Rohingya bidecót ziín asé, ítara yót faiyé Mogol loi zaile goi dhain cúm ói zaiyum buli yían. Taró tora bora ham gorér. Óile Rohingya lana khai affói ókkol bútore bútore tora bora ham goré, zettara fare ettara. Rohingya koum ó decót asé de, bidecót asé de, eilla social media ma kissú kissú leká fora ókkol gorér Mogolla. Toi Borma sorkare yó Rohingyare átor loi maredde óile. Borma sorkaror honó bonna yar bútore no neledde óile. 2021ot. Auzubillahi minash shaitanir rajim. 2021, 22, 23, 24 inor mazé Rohingyar honó, Rohingyar babote Borma sorkare bonnai honókkan no neladde. Neilto no de de óile sorkaror udda. Ekkán no neil. Bout óile bout mikká oinno koumotte oinno mikká gorér, lekin Rohingyar babote Borma sorkare kissú no gorér de yían faisala mozbut. Honókkan hóbor baáre zaito no de óile. Ekkán de yían ódde híin ó Mogor uore théli óre tuli dibar de óile. Rohingya decór bútore asé de ziín Rohingya koum, cóore cóore ziín asé, híine Mogollai bagilla horotal gorédde óile. Rohingya, Borma edde Moge, Borma edde Musolmane duniyaiye beggúne Mogore sibedde óile Mogor thái asé né hoiyé de yían ói. Thái nai. Thái nai. En ottót zodi Moloi Moksuda tara zodi óse, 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 endilla ziíne Mogor sáñt der, saiyó. Ziíne Mogor sáñt der. Íinore Bormaye faileyó mari felaibó, Rohingyaye faileyó mari felaibó. Ekkán hotár hotá ar yá, Allaye basai rakók, tarare hayate rakók. Házar óileyó Rohingya, ítarattú fuzi en asé. Allaye tarar adat hasile bútore gom gorí douk. Na attú kiccú zar, na attú kiccú aiyér. Alhamdulillah. Allah tarare gom gorouk, hedayet douk. Tara Endilla halotor mazé, endilla situation hóraf soler dé eçé, tará zeine niki, ibá ekkana gong song hísabe, ibár nam beggúne lor hísabe homot diriya. Aró lulaiya, bulaiya, sulaiya, kulaiya, hoto dóilla manúicor nam hoón doniya, endilla aijja